Panthawi ino tikufuna tikupasireni msonkhano wa atolankhani umene bungwe la CDEDI lakonza. Mukudziwa bwino kuti bungwe limeneli lakambapo zokhudzana ndi kuchititsa chionetsero mawa lino lolemba. Ndiyetu pali zambiri zakuti akuluakulu amenewa a CDEDI atiuze mtsiku la lero. Ndiye ndikuperekeni kwa akuluakulu amene afika mchipinda chino kuti tipatsire ndithu zambiri zomwe atikonzera mtsiku la lero. Zikomo kwambiri. Mundilole choyambirira ndikulandireni ku msonkhano uno wamasana. Lero ndi Sunday, siku limene limeneka kukhala la chuti, tipepese kuti chifukwa cha ntchito imene yakula mdziko muno takuyitanani, koma tithokoze kunena kuti titakuyitanani simudawiringule kuti lero ndi siku lanu lopuma mwabwera pano. Mwinanso mundilole ndalandire Amalawi amene akutimvera masana ano madera osiyanasiyana mdziko muno ngakhalenso kunja. Mukudziwa inu kunena kuti dziko la Malawi timadalira Mulungu, ndife anthu opa Mulungu. Ndimafuna kuti tisanayambe zambiri tipemphe Mr. Banda kuti atisegulire zonse ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Tikulemekezani inu Mulungu okhala kumwamba, Mulungu wa zisomo zonse, mwini mtendere, mwini chikondi, Mulungu amene munalenga dziko lapansi ndikuyikamo anthu kuti akakhalemo. Koma mutayika mmenemu Mulungu munapatsa mtendere wochuluka. Kotero kuti Mulungu tikuthokozani chifukwa muchikonzero chanu ndi chifuniro chanu munafuna kuti ife anthu pamene tikukhala tikhale mwaufulu, mwakusaopa, mwakusatekeseka. Koma kunena kuti zonse zimene tikachita chifukwa chakuti mawu munayankhula kuti apo pamene taponda phazi lathu inu Mulungu mwapereka kwa ife tisakakhale anthu amantha mu dziko lathu lomwelo. Mulungu ndi amene munayankhula pa buku la Yosua 1 verse number 9 kuti khala wamphamvu nulimbike mtima. Mulungu tikupemphera kunena kuti cholinga cha mkumano wa atolankhaniwu ndi kudziwitsa Amalawi wonse kunena kuti pali chikonzero choti mawa anthu akayende pansewu popanga demand ufulu wawo umene inu Mulungu munapereka. Kotero kuti pamakhala zina zimene zimalepheretsa, pamakhala zina zomwe zimabweza mbuyo. Mulungu tikuyankhula kutsutsana ndi mizimu ina iliyonse yobweza mbuyo, tikulimbana ndi china chilichonse chotipatsa mantha, tikudzudzula chilichonse chomwe chikhoza kuwapangitsa Malawi kuti asatuluke kukhala pansewu nkukhala ndi mantha, tikuchikaniza mu dzina la Yesu Khristu. Ndipo tikupemphera kunena kuti mwapatse mphamvu, mwapatse luntha, mwapatse nzeru, mwapatse kulimbika mtima atsogoleri athu amene akonza zionetsero zimenezi. Asakafoke, asakabwerere mbuyo. Koma kuti Mulungu zimene inu mwayikiza mwayiwowo chifukwa Mulungu mwatuma pa anthu ambiri amene ali m'Malawi muno mwa Ambuye onsewo sangathe kuyankhula ayi. Alipo ena ake amene mwatuma kuti Malawi wapsinjika, kotero mwadzutsa atsogoleri anu kuti ayankhulire dziko lonse anthu onse amene apsinjika. Ndi Mulungu amene munagwiritsa ntchito Moses kuti ayankhule ndi mtundu wonse wa Igupto umene waponderezana Israeli. Mulungu mmautsa munthu pa nthawi imodzi kuti akatumikire. Kuti kundi kupemphera kunena kuti atsogoleri amenewa Mulungu adzadzeni ndi chisomo chanu koposa kopambana, atetezereni mu nyengo zimene akhoza kudutsamo zomwe zikhoza kuyika pa chiopsezo miyoyo yawo ingakhale mabanja awo. Ndinu Mulungu wokhulupirika amene munayankhula kuti simudzatisiya olompang'ono pomwe ndipo mudzatimenyera nkhondo ife titakhala chete. Mulungu yakwana nthawi mudzivumbulutse, mudzionetsere kuti iniyo ndinu Mulungu mwini chilengedwe, ndinu Mulungu mwini mphamvu zonse. Kotero kuti anthu onse amene amadzitama kuti ndi amphamvu, Mulungu munango apatulira kamphamvu kochepa chabe, koma mphamvu zonse zili m'manja mwanu. Dzukani Mulungu, dzionetsereni. Malawi wafika ponena kuti watopa. Anthu akusowa anthu olimba mtima ngati amene akhala kutsogolowa kuti awayankhulire. Tikupemphera kunena kuti Mulungu muyike chikondi chonena kuti zomwe ayamba apazi asasire pa njira. Mu dzina la Yesu Khristu Mulungu mmodzi mwa atatu tapemphera. Amen. Thank you very much, Mr. Banda, for that touching prayer. Zochitika za lero zikhala mu chiyankhulo chachichewa fa ndi siku limene Amalawi ambiri akhala kuyembekezera kuti timva chani kuchokera kwa akuluakulu amenewa. Ndimafuna mundilole sindine ndekha ndiye ndipereke microphone kwa wina aliyense kuno
kuti atchule dzina lake. Ndi zimene tichite maikufuna kusifika tikafika apa muzibwera nkuzatchula dzina lanu ukuso chimozimozi kuti tipereke danga kwa wina aliyense kuti athe kuzitchula. Ndikupita kuti mwina tinangolandira bwalo lisina zitchule ndiye pachichewa manena kuti fumbi ndiwe mwina ndiyambiretu. Ine ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la the Center for Democracy and Economic Development Initiatives, dzina lalitali mwachidule timanguti CDEDI, bungwe lanu la Malawi. Ndiye tiyambire kumeneko kumanzereko aliyense azizitchula dzina lake. Ine ndine Willy Precious Chikopa nzika yokhuzidwa. Ine ndine Willy Precious Chikopa nzika yokhuzidwa. Ine ndine Elida Chiocha EFM. Ine ndi Tionge Banda nzika yokhuzidwa. Wells Kama nzika yopsinjika. Stivelia Jasuluka CDEDI. Comrade Joseph Pesh, mkulu wa Economic Freedom Movement. Zainabu Hassan, Concerned Citizen. Clive Zidana, Economic Freedom Movement. Dave Maston Banda, nzika yokhuzidwa. Mwatakuona nonso pano kuti mukudusa kampweya kabwino chifukwa kuti taziwana, komabe uko tikuziweni ife kuti ndinu amene muli ainyanga zochitika anthu kuti akhulupirire ndi msonkhano wa atolankhani afuna adziwe kuti atolankhani amene abwera ndi ayani kumeneko. Ine ndi Precious Katema, Miji FM. John Magondesa, za Radio and TV. Winston Kaimira, Zodiac. Johans Mumba, Timven. Joseph Mazizi, Capital FM. Tandiwe Mzumara, Lunta TV. George Singeni, Nation Publications. Promise Tom, Komasino Radio. Siku kwambiri amanena kuti awiri sainda sanapangane ndakulandira kale komanso ndalandira anthu amene akutisatira pa masamba a Facebook a Zodiac komanso Nkhoma. Like alluded to, most of the conversation this afternoon will be in vernacular because the issues hinging on the very people that most of them do not speak this language. Therefore, for the sake of those people that do not understand Chichewa, let me do them a favor. I have a statement here. It's demo update, Lilongwe, Sunday, November 24, 2024. All is set for demonstrations tomorrow. Matola, Kachaje, and Smartmatic must go. The Center for Democracy and Economic Development Initiatives, CDEDI, in collaboration with like-minded civil society organizations and patriotic citizens within the country and those in diaspora, wish to inform and assure the general public that all is set for the peaceful demonstrations scheduled to take place in Lilongwe tomorrow, Monday, November 25, 2024. The demonstrations are aimed at demanding the resignation of Minister of Energy Ibrahim Matola and Malawi Energy Regulatory Authority Mera Chief Executive Officer Henry Kachaje for overseeing a fuel crisis in the country that has taken a toll on the welfare of Malawians. Secondly, we and those working with us demand that the Malawi Electoral Commission make to suspend the ongoing voter registration until an assurance is given that this monster called Smartmatic has nothing to do with the country's 16 September 2025 general elections. We also demand the National Registration Bureau, NRB, to get organized and ensure that it does not disenfranchise prospective voters from exercise their constitutional right to vote by deliberately denying them the opportunity to register in the voters' roll. Simply put,
through these demonstrations mark the commencement of a drive to champion electoral transparency and credibility, and at the same time say no to mediocrity, impunity, and arrogance that has characterized the President Lazarus Chakwera's regime. To put it bluntly, President Chakwera's government has miserably failed to find permanent solutions to the chronic fuel, forex, fertilizer, and food crisis that are dehumanizing Malawians. Thus far, evidence is there that both NRB and MEC are in an alliance of some kind whose mission is to make voting a preserve for a few. This, however, begs the question, in whose interest are these public organs working? In view of the aforementioned, we are calling upon all well-meaning Malawians to join the protest tomorrow. The route is from Lilongwe Community Center ground via Mchesi through Kamuzu Central Hospital to Capitol Hill main entrance. Last but not the least, we wish to remind overzealous political functionaries that Malawi is a democratic society where the right to peaceful demonstration is guaranteed. Therefore, any attempt to block the demonstrations shall be construed as usurping people's power and will not be taken lightly. In the same vein, we wish to urge those intending to take part in the demonstrations to take the protest as peaceful. Hence, refrain from any undesirable acts, as the law will take its course on those that will break the law in any form. Signed, Sylvester Namiwa, CDEDI Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndisana pereke bwaloli kwa makomunizi anzanga amene ndinawo, ndimafuna kuti mundilole ndiombere nkota pa chikalata chimene ndawerenga mu Chingerezi. Uthenga waukulu umene uli pano ndonena kuti zokonzekera zonse zili mchimake kuchita zionesero zokakamiza amatola akachaje komanso kampani ya Smartmatic kuti achoke. Bungwe lanu la CDEDI mogwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana amene tikugwira ntchito limodzi komanso tikumvana pa chimodzi tikuziwisa Malawi wonse mziko muno komanso amene ali kunja kunena kuti zokonzekera zathu zonse zatheka. Mawa kuli zionesero. Mawa ndi lolemba pa November 25, 2024. Zionesero zimenezi cholinga chake nkukakamiza nduna ya mphamvu ndi zamagesi olemekezeka Ibrahim Matola komanso mkulu uja wa bungwe la Mera Henry Kachaje kunena kuti atule pansi udindo popeza akhala kuonerera kusowa kwa mafuta komwe sikudachitikepo nkale lonse. Tikuyankhula pano Amalawi ena akugona ndi njala, ena akugona kokasaka chimanga, ena akugona pa mzere wa malo omwesera mafuta. Chinthu china tikufuna kuti bungwe la chisankho la Malawi Electoral Commission liyimise kalembera amene akuchitika mpakana atasimikizira Amalawi kunena kuti kampani ya Smartmatic sikhuzanso china chilichonse chokhuza zokonzekera komanso chisankho chimene chachitike pa 16 September 2025. Komanso tikupempha kapena kuti tikulamula kapena kuti tikufusa bungwe lija la kalembera wanzika la national registration kunena kuti azitolere aonesese kuti asiye nchitidwe oyang'anira mbali kunena kuti anthu alembedwe ncholinga choti akhale ndi mwayi kuti akalembese kuti azavote. Izi zikususana kwambiri ndi ganizo komanso ndi lamulo komanso ndi chigamulo chija chakukhoti. Mwina mongokambapo mosapsatira kapena kupindira ndevu mkamwa. Zionesero za mawa zikuyamba ulendo umene Malawi tonse akufuna kwabwino tiyende limodzi mogwirana manja poonesa kuti titeteze mbiri ya zisankho mziko muno, titeteze mbiri ya bungwe la zisankho komanso kuti zisankho zimene zikubwera zachitike poyera mosabisa kanthu komanso mokusapenekesa kwina kulikonse. Mwapaderadera zionesero zimenezi tikuyambanso ntchito yoonesesa kuti tikane kutengeredwa kuntoso ngati maliro a njoka, tidane ndi nchitidwe wa ntuzu kapena mwano umene ukuoneka mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Mwina kungokambapo motemesa nkhwangwa pamwala ndinene kuti zaonekeratu kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi boma lawo alephera kwa zaka zinayi zapitazi kuthana ndi vuto la mafuta,
alephera kuthana ndi kusowa kwa ndalama zakunja, alephera kuthana ndi vuto la kusowa kwa fetereza. Komanso tikuyankhula pano ndi anena kale kuti amalawi ambiri akudya chiteze, ena ana akumamwalira atadya zinthu zofanana ngati ndi chinangwa. Zonsezi zikuonetsa kuti Dr. Zachakwera mu ulamuliro wawo alephera kuwapasa amalawi chakudya. Inu amalawi ndi mboni ndi kuyankhula pano kunena kuti zaonekeratu kuti bungwe la kalembera wanthu la NRB komanso bungwe la chisankho la MEC kukhala ngati kuti ali pa mgwirizano uonesesa kuti anthu ena asakhale mwayi woti akasankhe atsogoleri awo akumtima kwawo. Zikuoneka kuti ali ndi anthu amene akufuna kuti okhawo akhale ndi mwayi okagwiritsa ntchito ufulu osankha atsogoleri akumtima kwawo. Koma izi zikupereka funso kuti mabungwe abomawa amene amagwiritsa ntchito misonkho ya Malawi tonsefe zimenezi akuchitira yani, afuna zipindulire ndani? Chifukwa cha zimene takambazo tikupempha Malawi wina aliyense wakufuna kwabwino kunena kuti mawa lolemba pa 25 November 2024 tikakumane pa Lilongwe community kunena kuti uthenga wathu umvedwe, kulira kwathu kumvedwe, mawu athu amene akhala nthawi zambiri asakumvedwa amvedwe. Mongokumbutsana mayendedwe ake tikachoka pa bwalo limene la Lilongwe tizayenda kufika pa CCP kudusa kupita ku Mchesi kuja magulisa masofa, uyo tikadusa pa chipatala, uyo tikafika pa nyumba ya malamulo, tikakhota uyo pa Lilongwe Hotel. Ulendo wathu tikulunjika pa chipata cholowera kulikulu la dziko lino pa gate chifukwa amatola ofisi yawo ili kumeneko. Pomaliza ndimafuna ndichenjeze anthu ena amene mmazimva ngati amalawi kwambiri kunena kuti zimene tikupanga ifesi za chilendo, constitution sinalembedwe lero, malamulo onse analembedwa kale, ndiyeno musayelekeze dala kubwera kuti musokoneze zionesero zabata ndi mtendere zimenezi. Wina aliyense amene alekeze izi akukhala ngati kuti afuna awalande amalawi ufulu wawo umene anawupeza movutikira. Choncho nkhani iliyonse yoonesa kapena nkhani iliyonse yoonesa kuti afuna asokoneze ndi okwisa kwa amalawi, ndipo okwisa amalawi, ndipo sikuti amalawi nkhani imene ayisekerera, amalawi atopa. Komanso ndimafuna mundilole ndipezerepo mwayi ndiwachenjezenso anthu ena amene amabwera kuzionesero ndi mtima okasakaza kukaononga katundu wa anthu, kukaba mafoni, kunena kuti musabwere. Chifukwa pamene tikupita kukapanga zionesero sikuti malamulo asiya kugwira ntchito ayi, malamulo agwira ntchito. Ndiye amene ali ndi mtima ofuna kukasokoneza, kukaba katundu wa anthu, kukavulaza anthu, amene kubwino akhale ku nyumba fa malamulo agwira ntchito. Ndinene pano kuti ngati apolisi akasankha kuti malamulo asagwire ntchito, ndiye kuti nzika zinzake zimapanga pa Chingereza amati citizen arrest. Choncho sindikhulupirira kuti wina atengerapo mwayi. Chikalata chimenechi mwachidule asayina ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la CDEDI. Zikomo kwambiri, munamva ndinanena kuti sindili ndekha, bwaloli ndili ndi azinzanga osiyanasiyana amene anazitchula. Koma ndisanapereke bwaloli ndikudziwa kuti funso limene muli nawo tulankhani ndonena kuti lachitatu lapitali chakunabwera azikwanje, ndiye pano mwakonzekera motani. Ndibwereze pano kuti amene amakula azikwanje pano apange manyazi, apite akagule mafuta. Amene awakonzekera kuti akagule zikwanje akazibwezi akagule mafuta. Amalawi akufuna diesel, amalawi akufuna petrol. Komanso ndalama zauti mukalipira anyamatawo mukasinthise, amalawi akuona njala. Anakuvotera ni aja anavotera Chakwera aja sakufuna zikwanje, safuna kumenyedwa, akufuna kudya nsima, mukagule chimanga mwapasi. Komanso lero panopa ndi pa 24 kwasala masiku 6 ngati 7 kuti mwezi uno uthe tikulowa December. Madera ambiri mvula yagwa, nkhani ya fetereza simukambapo. Ndiye malo moti muvutike anyamata aja azithu aja azibwera ziyenda umo mukapitise ukanengo azikakweza fetereza kunena kuti apite kumadera osiyanasiyana kuti amalawi asefe ndi njala. Chifukwa chimenecho, chifukwa cha nthawi, we don't have all the time on earth. My comrades aliyese ndimpasa 1 minute kuti aphere mphongo pa zimene ndayankhula. Zikomo kwambiri Mai Stiveria. Ine ndikuitana ndikumema azimayi anzanga onse kuti mawa tikapezeke pansewu tikanene madandaulo athu. Mzimayi amene chikumuwawa kumaona mzimayi nzake akuchitira munsewu chifukwa chanoti ambulance kapena galimoto kapena minibus imene anakwera mafuta anatha ndikumachira mgalande.
amene ngazimamuwawa mabwere amene zimamuwawa kuti mwana wake wafera m'manja kapena ifota anachoka kunyumba mwana atakomoka ndikufera njira chifukwa choti galimoto inalephera kukafika kuchipata munthawi yenera chonde azimayi anzanga tulukani tiyendere limodzi. Zikomo kwambiri kulirira amayi kumeneko. Comrade Joseph Pesh, 1 minute. Amalawi ifeyo tikamanena kuti zinthu sizikuyenda bwino mdziko ndipo tufuna kukapanga ma demonstrations sikuti sitimakhala kuti sitikudziwa kunena kuti palibe solution. Ife timadziwa zonoti ma solution alipo koma china chilichonse chimene chimachitika akumapanga dala ndicho linga chonena kuti adziba. Mwachitsanzo ifeyo timadziwa zonoti nokuma ndi fuel strategic reserve yokuti idzingosunga mafuta koma amene amayenera kuti adzigula mafuta ndi a petroleum PIL iwo aja ntchito ndi yobweretsa mafuta mdziko muno nde boma linapasa ka percentage kochepa iwo aja ndipezeka kuti atenga chipesenti chachikulu ncholinga yonoti adzikabako adzikayikako ma commissions nde kusowa kwa mafuta kumene kuchitika mdziko muno aboma akuchitira dala. SPC akolini zamba ndi amene ali mkulu oyang'anira bungwe la nokuma ndi amene akupanga champion kuti kumene kuja ndalama zathu zizibedwa. Ifeyo sife zitsiru tikamabwera pano makuuzana Malawi kunena kuti solution ilipo anthuwa akupanga dala. Ndiye choncho ndikupemphani kunena kuti achinyamata azinzanga ma generation Z tisamagone tikuzunzika ndife. Salary ndi 200,000 pa 200,000 ugule fuel 10,000 per liter uli ndi emergency. Things are not working. Chilichonse panopo ku Malawi kuno chakwera mtengo kaya ndi wa MCP kaya ndi wa opposition ka aliyense ku Malawi kuno we are suffering the same way. Choncho tatiye tituluke anthu amene achawa tikakakamize mpaka na abweretse solution. Ena mwayo tikuti achoke ntchito akachoka ntchito kubwera okhawo amene angakwanitse kubweretsa solution yoti mafuta mdziko muno apezeke. Komanso smartmatic completely sitikuifuna ipitiretu. Choncho wa Malawi tiyeni ndithu kunsewu musaope mulungu ali nafe komanso china chonse chayikidwa mchimake. Apolisi athu amene amalandira ndalama za misonkho yathu akakhala konko kutitetezera. This is our right, it's a constitutional right. Nde tisaope kupanga exercise our constitution. So generation Z yonse bwerani ndithu tikumane pa community tipange voice out makonsenz athu. Aluta continua Victor Seta, we have one Malawi, nothing for us without us. Zikomo kwambiri kuyankhula mwamphamvu. BT Hassan ndikupaseni 30 seconds ifaja nthawi. Zikomo kwambiri ndikuapempha anyamata onse achinyamata amene tili pa mavuto nonse ndikukumemani neyo tiyeni tipite ku mademo. Tikapita ku mademo tipeza solution mwina yoyenerera kumene tukasiya makalata tiyeni tiyesetse anyamata. Zikomo kwambiri. Comrade Clive. Ine ndikungopempha Amalawi anzanga kuti tiyeni tipite ku mademo nthawi yakwana yoti timenyere ufulu wathu omwe akutibera mwadaladala. Zikomo. Ine ndimafuna ndiyankhule kunena kuti kusowa kwa mafuta kumene akusowa mdziko la Malawi muno atsogoleri ena kumabwera nkumanena kuti nkhondo ku Ukraine kumene ku zinthu zimene zipangisa zinthu zivute COVID-19 ndifuna ndikambonena kuti limene ndibodza chifukwa chonena kuti dziko lomwe linakhudzidwa ndi COVID-19 si Malawi yokha yayi mayiko ena anakhudzidwa koma mafuta akupezeka kutile ku Ukraine yomweyo ndimene kutumiza chimanga kumathandiza Malawi. Russia yomweyo ndimene kutumiza fertilizer kumathandiza Malawi kumene kuchitika nkhondoko ndefe tikamanamizira kuti nkhondo ku Ukraine kapena kuti ku Russia zapangisana kuti dziko tikhale kuti tikuvutika nyengo tututsa mozi ndi zabodza zimenezozo chilungamo chonena kuti dyera ndimene lachuluka kwa atsogoleri athu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri kuyankhula mawu opanda chigamba kumeneko kuti vuto ndi dyera komanso ndikuonjezera kuti vuto ndi inu ndi ine amene tili mdziko muno komanso amene tili kunja taonerera zinthu nthawi yayitali tasekerera nthawi yayitali fa mphamvu malinga ndi gawo 12 mphamvu zili ndi inu ndi ine ndi lero ulendo wayambika ona kuti tiliwombole dziko. Malawi ali pamoto. Comrade Kama 1 minute. Zikomo kwambiri. Ndingonena kwa zinthu ziwiri mademo amawa komanso kumbali ya chisankho. Nimafuna ndinene kuti Amalawi anzanga konse kumene mukundivako mtauni muno mumalankhula mukaona zoti mademo akhala otino osachuluka wanthu mumalankhula mademo akalephera mwayi wanu uja mmaufuna uja ndi umenewu mawa tulukani ndipo tonse tikakumane pa community ground
kuti tikayambire mademo menepo kafika mpaka kumene tikalekezera. Basi imene takwerayi yatha mafuta, ndiye basi katha mafuta umatsika nkupeza njira zina zoyendera. Ndiyeno teti tulukeni titsike basi yatha mafuta sikatifikitsa kumene tupita. Kwa inuyo a Electoral Commission, timafati kuuzeni kunena kuti simungapusitse ineyo ndikupusitsa Amalawi wonse nzosatheka. Ngati nkupusitsa mundipusitsa ine koma Amalawi akhala kuona. Ndiye timafuna tikuuzeni kuti mtamva kuti mwanena kuti systematic sigwira ntchito pa kawerengero kamasankho amenewo. Ndiye tifuna tikuuzeni kuti mabungwe apadera kapena achatimatino audit otiso akathandize kuwerengera chisankho chimenechi aloledwe ndipo akakhalepo chifukwa inuyo sitikukhulupirirani. Ntchito zanu zatikayikitsa. Kachitidwe kanu ka ntchito kakayikitsa, inuyo ndi NLP kuoneka ngati mwakwatirana, muli ncholinga chimodzi mufuna mubereke mwana amene mdziko muno situmufuna. Ndiyeno tikuti ma-auditors avomerezedwe antitikukulamulani chifukwa dziko lino ndi lathu silanu. Kuti ma-auditors akapezeke ku madera onse owerengera chisankho kuti chikakhale chisankho choti pa mapeto pake pasapezeke munthu wokana zotsatira. Koma mukangodzikozera kuti ayi inuyo ndino amene mwayikidwa mupanga nokha mudziwe zonena kuti you are messing up things. Anthu sadzagwirizana nazo ndipo sitivomera mukawerengera ku Mozambique mavota amenewo kuno ayi sitikalola. Zikomo kwambiri. Ine ndimafuna ndiyankhule nkhani yomweyo yakhudza ndi ameki ndi NLB. Mwatenga Malawi ngati opusa. Koma mudzozonera kuti Amalawi akuona. Mukupanga chinyengo amayi akuona. Akutha dala munena kuti NLB pamene pale ameki muzikhala pomwepo. Kuti amene sanakwanitse kuti akende chaunzika muzimpanga pompo register pompo apireso akapangeso cha ameki. Koma mwakanika opanga zimenezozo. Chifukwa chani? Mwagwirizana ndi enawa kuti muzameke chinyengo. Ndipo chisankho chimene chobwerachi ngati chingadzolongeke ndi NLB ndi ameki. Ndiye muzozonera Amalawi akwiya ife sitikuopa yayi. Dziko ili ndi dziko lathu. Inuyo anthu ochepa simungapange zoti Amalawi ambiri akhepa mavuto yayi. Ndiye ife tunena kuti ife ngati nzika zokhudzidwa sitilola zimungupangazi inuyo muyimitsiretu musapitiso kalembera ime chifukwa mwalephera kuonetsa zimene Amalawi kunena. Anthu ochepa inuyo ochepa mukupanga zisankho anthu 19 million azivutika. Dziwonera kuti kunja kuno kuli Mulungu and 2025 ngati simuyendetsa bwino zinthuzi muzabwetsa vuto Malawi muno. Zikomo. Ineso ndiyankhulepo kumbali ya kuyitana azimayi anzanga achitsikana tonse tiyeni amene akudziwa kuti dziko lino laonongeka ndi okhudzidwa ndimene zikuchitikira dziko lino. Tiyeni mawa pansewu tiyeni achinyamata anzanga tisachite mantha tiyeni. Zikomo. Mundilole ndiyankhule tayimirira kuti ndioneke bwinobwino. Achinyamata ndimafuna ndikulankhuleni chinthu ichi kuti musapusisidwe kuyambira lero mpaka kalekale kuti ndinu atsogoleri amawa. Inu ndi atsogoleri adzana adzulo alero amawa ngakhale sikupita mtsogolo. Nonse inu amene mukutenga zikwanje achinyamata ndinu nomwe simutenga zikwanje muziwe kuti ndinu atsogoleri a dziko lino kuyambira lero kupita kutsogolo. Ntchito yanu siyopha anthu, ntchito yanu siyotema anthu, ntchito yanu ndiyobweretsa mapolisi zofunika kuti dziko lino lipite patsogolo. Ndimemeza achinyamata onse pakali pano onse amene akukhala muzikhuthe mwangomwe akachaso chifukwa kuti sakulembedwa ntchito boma lino lakhale kuwapusisa kuti apasidwa zintchito. Ntchito zakanika sizikupezeka. Mawa ndi tsiku loti muyimirire mudzuke tsopano kuti muonetse dziko lino kuti inu mwakwiya ndipo mwatopa ndi kunamizidwa kuti mupasidwa ntchito pomwe ntchito simupasidwa. Ngongole simukupasidwa. China chilichonse simuchipeza. Yimirirani tsopano lino mawa lino kuti muonetse kukwiya kwanu kuti zonse zimakhala kupusisani inu mukuziona ndipo mukumva. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mukamvesera uthenga ndi umodzi kulirira Amalawi kunena kuti zinthu sizikuoneka bwino sizimeneka kutere. Nkhani ndina kuti zikudabwisa kunena kuti tasankha kukhala mtundu ongofinyika ngati Colgate. Tasankha kukhala dziko la anthu ongokhalira kubuula. Ayi sizimeneka kutere. We deserve the best. We deserve nothing but the best. Ndiye ndinakale kuti sonkhano ndo atulankhani posera pa tisegula bwalole kuti mutifunse mafunso. Koma ndimafuna dziko liziwe kuti mmene takhala pano kwalembedwa kalata ku polisi kuti akuakakamiza akwa DC kunena kuti atilembere kalata kunena kuti achakwera mawa akuchokapo kuti mademo alephereke. Ndibwereze ndikuyankhula panopa ku polisi kwalembedwa kalata kwalembera DC
abwana nkubwa kwakakamiza kuti atilembere kalata ina pakalata anatilembera ija ndiye mukamamva kuti kutitola ndi kumeneko ngati mamva kuti kwatola Malawi ndi kumeneko ndiye mafuna nene kuti ku polisiko ngati mufuna kuti Malawi muno mukhale zipwirikiti munene ndibwereze pamenepo ku polisiko ngati mufuna kuti Malawi muno mukhale zipwirikiti munene fa anthu nso zimene zamaziziwa palibe chizo chimene mmapanga inu amene Malawi sakuchiziwa dziko lino anthu amawera mina pansi fa kuti muli malamulo ndiye mutiuze ngati mwapanga suspend malamulo munene kuti malamulo asiyagwira ntchito aliyesa zipanga zimene akufuna chifukwa tidakumverani kunena kuti lachinayi a president akuchokapo lachisanu a president akuchokapo ndiye lero kwalembedwa kalata mafuna Malawi mudziwe kuti alemba kalata ina mopanda manyazi koma tifati kuuzeni kuti mayi Melini Yoram ndinu zimayi kodi musiya mbiri yotani mukazachoka pamenepo kodi anthu azakukumbukirani motani musayiwalenso kuti muli ndi ana muli ndi achibale kodi anthu amene mukazachoka pa mpando umenewu mufuna nthawi yanu azayikumbukire motani kodi ku polisiko ndani amene ali pamwamba pa lamulo popeza kuti Malawi monse muno palibe ali pamwamba pa lamulo ndiye ndikuwuzeni kuti musawayambe dala Malawi amphaso sambo ku NRB Justice Annabel Ntalimanja kumeki Henry Kachache kumera komanso Ibrahim Matola ku undunako ife sitifuna mademo ya mutangoti mwatichitira chifundo mmene mwaliza press briefing muno ndikutesa ubale wanu mathematics ndikunena kuti muzabweresa ma external auditors amphaso sambo mutatula pansi udindo inu mayi Annabel Ntalimanja mutatisimikizira kuti mathematics contract mwatesa amatola nkutula pansi udindo zabwino bwinoto komanso anthu akudabwa kuti kodi achakwera mamva mawerengaso za pa social media za mafuta zikuvuta pati chifukwa anthu adanena kuti mukudwala tinakuona ni mukupanga mafizo munsewu ndifo chani simukupanga mafizo pa nkhani ya mafutayi anthu akudabwa atu fa poyambirira ife tinkaganiza kuti tikamayankhula munja simamva koma tinaona pa masamba mchezo anthu atakamba kuti mukudwala munabwera munathamanga kukapanga mapusha apo pansewu ndiye tikudabwa kuti nkhani ya mafutayi simudamve bwanji simfuna kupanga mapusha apo kuti mafuta vuto la mafuta ulite ndiye ndichenjeze ku polisiko kuti chibwana chachuluka ngati mwapanga suspend malamulo munene kuti basi tasanduka banana republic aliyesa zipanga zimene akufuna ndikanakonda kuti ndizingoyankhula koma tili nzambi zoti tikapange ndiye ndisegule bwaloli kunena kuti mutifunse mafunso. The floor is open as per tradition. You'll be identified, and if you're given the floor, you introduce yourself by way of your name, media house, and pose the question. Thank you very much for your kind attention. Tiambe. Tikatere tipita yonshi. Ndine Joseph Mazizi kuchokera ku Capital FM. Funso loyamba aboma amakonda kunena kuti tisanapange zionetsero pakhale zokambirana pamene mupereke maganizo anu achimene mukuganizira zoti chichitike pa vuto limene lilipo. Mukuganizira kuti vuto la mafutali atani aboma. Chifukwa amanena kuti zimenezo zimafunika zionekerenso ngakhale mu petition imene ikukaperekedwa ngati pali petition imene ikuperekedwa ma solutions. What solutions do you have? Nkhani ina ndiyo kuti pali nkhani ziwiri zimene zikuphatikizidwa. Poyamba munkachukuma kwambiri yokhudzana ndi amafuta ndi apapa panaphatikizikaso yokhudzana ndi Malawi Electoral Commission. Amenewo ndi maofesa awiri osiyana. Muziyendetsa motani mawalo kuti zipasadzachitike chimpwirikiti. Kumeki ndi kwina, ku Ministry of Energy ndi kwina. Mupanga motani kuti madera onse awiriwo akhudzidwe popanda chimpwirikiti. Nkhani yomali funso lomaliza, mafunso analambiri koma ndidulire pomwepa. Funso lomaliza ndi zokhudzana ndi kalembera wachisankho. Pali madandaulo akuti anthu ambiri afowoka kulembetsa za chisankho madera amene kalembera wachitika chifukwa chokuti azipani komanso amabungwe mukunena kwambiri zokhudzana ndi kubera kwa chisankho
zimene zafowoketsa anthu. Sindidziwa ngati inuyo a civil society mwachitapo chani pa nkhani yolimbikitsa anthu kukalembetsa pakalembera wachisankho, chifukwa njira ina imene anthu amanena yokhudzana ndi kuonetsera mkwiyo ndi kuvota. Zikomo kwambiri. Mundilole kaende amangetakwe ndi amange afusa mbiri tizayamba kuiwala they are pertinent. Tiyambire lumalizane kuloko mmene tikunena kuti ayimise kalembera zimene tikuchita ife. Chisankho chisanachitike simafunika kuti anthu azilikhulupirira bungwe la chisankho. Ndiye pa 10 October ngati sindikulakwisa kunali nekof ngati pasali pa 20 October ngati pasali 10 October 2024 kunali nekof ku City Center ku BICC kumeneko wapa mpando wa bungwe la chisankho ankanena kuti mmene amapanga kalembera ongoyesera vuto limene analiona ndiona kuti anthu samalikhulupirira bungwe la chisankho. Kwina kukakeso kuti anthu amakayikira anthu ogwira ntchito. Ndiye tinanena kuti mmene akupangira zinthu zawo akupanga zinthu zokayikisa. Chifukwa lero Amalawi adasekuka. Lero ifa chakutukuka kwa ntchito zofalisa mauthenga palibe kuti ukunkumuzi. Ndiyeno kampani ya Smartmatic kuli konse imene apita ili mapokoso. Kwina akuifufuza nkhani yobera zisankho, nkhani yakatangale. Ndiyeno munthu amene uja akubwera ndi kumayigwirana nkhapwa ndi bungwe la chisankho. Munthu amene amkhulupirira bwanji. Zili ngati munthu mulamwanu wabwera kuma mmene wakwatira mmuzi muja akumabwera ndi azinzake amene mbiri yawo ndi oziwika bwino kuba ng'ombe. Muganiza kuti banja lanu mmuzi mwanu lilemekezedwa? Ayi, sangalilemekeze. Kotero zimene tikupanga apa tikuteteza mbiri, tikuteteza integrity, tikuteteza credibility ya bungwe la chisankho. Akupangana patena ndi anthu oti they are questionable characters. Ethically mukayang'anisa professionally kuli a lot of questions. Ndifo chani anthu atayankhula anthu alemba bungwe la chisankho likukakamira anthu amenewa. Chinthu chachiwiri bungwe la NRB laoneseratu kuti zipangizo zawo dera lina chigawo china chake zikumagwira ntchito bwino kwambiri 24 hours 24/7 fast. Koma akangopita madera chigawo china ndi china hayi chasiya kugwira ntchito. Ndiye muganiza kuti anthu sangakayikire bungwe loterero. Tifunena kuti my justice Annabel Ntalimanja ananena comrade kama kuti mmatha kupusisa anthu ena kwa uchepa simungapusisa anthu onse nthawi zonse. Wina wake oyimba oziwika bwino adayimba kale nkhani imeneyo. Munafunsa nkhani ona kuti mukuphatikiza nkhani ziwiri ngati zizofunikira zokhazokha. Kuleroko chitima cha democracy chimapereka danga kwa anthu inu ndine kusankha sogolo ku mtima kwawo. Ndendo ndomeko yosankhira ichi mafuna kuti aoneke kuti aliyense wapasidwa mwayi. Ndifa yake pa Chingerezi timanena kuti a voter is always a king. Awa amekiwa ndongoyimbira mpira. Ndezi kudabwisa kuti oyimbira mpirayo akuthamangira kwambiri chigoli chikagona mbali ina kumadumpha mwamba. Chikagona mbali nayo kupeza kuti offside. Oyimbira mpira ameneyo. Ndiye nkhani zili apa anti nkhani ya ndanena kale kuti the credible, fair and accessible electoral process is the heartbeat of every democracy elsewhere you go. 1. 2. Chimene zilumikizira njonena kuti fuel drives the economy. Fuel drives the economy and it has got multiplier effects. Nifake pano amalira kuti kuchipatala anthu akumalira chifukwa ambulance sikuyenda. Ntchito za malonda zaima, MRI sikutola misonkho, anthu akuyenda pansi. So izi ni nkhani zona kuti mbadwa yeni kapena Malawi amene munthu amene amakhala Malawi muno dziko lamafuna zabwino akuyeneka kukhuzidwa. Andi tikhala odabwa kunena kuti ngakhala Malawi Congress Party sakudabwa kapena sakukhuzidwa ndi nkhani ya mafuta. Ndiye kuti they are not real. Ndipo anthu au kaswiri wabwino amanena kuti amene amadziwa akaswiri pa ulamuliro wabwino amanena kuti kumva kuwawa ndiye kuti ndiwe munthu wa moyo. Koma ukamamva kuwawa kwa anthu ena iweyo ndi munthu wa umunthu. If you feel pain, you are alive. But if you feel the pain of others, you are human. Now the question is Dr. Lazarus Chakwera human? No. Fusumena ayanke woka. Lero Amalawi aliyese akulira. Njifwa chani dziko lonse lapeza kuti amene sakulira ndi anthu ochepa woka. So tabwera pano kunena kuti nthawi yakwana tizikalira kunsewu. Ngati kuli kufa njala zikafera kunsewu. Ndipo sitibwerera mbuyo. Ndipo tikopera kuti Amalawi akufuna kwabwino agwizana nafe. Ndipo tikwaita naso Malawi Congress Party a Secretary General Richard Chimwendo Banda mubwere mawa tiendere limodzi. Amalawi amene mfuna akakuvotereni akuona ni njala. Amalawi amene mfuna akakuvotereni fetereza alibe.
amalawi amene munaza kuvoterani mamembala anu inu so MCP taona programu za MCP zidayima panzere kufuna mafuta. No one is safe in this country, no one is happy save for mwina president ndi nduna zawo. Komanso nduna zina zokaziona zimomvesa chisoni posera pataonanso sapato ya vice president yang'ambikanso. Ngati sopano sapato ya vice president ikung'ambika pakati nanga inu ndine ndi nani. So no one is safe in this country. Ndeti siye chibwana. Okay, mungofuna kuonjezera ndimafuna kuti ndiyankhepo kunena kuti mukungokuwa ma demonstrations kodi mukupereka ma solutions amazeza Joseph my namesake. Yes, ma solutions are there. In the first place nanena kale kunena kuti nokuma ndi reserve agency, strategic reserve agency yoti idzingosunga ogula mafuta amayenera kukhala APIL koma chifukwa chadyera komanso kufuna kuti adzingotibera ndalama akupeza kuti wacha anaitenga nokuma ija kuti izigula ndi kugulitsa pamene wacha amene kuti azingosunga fuel akasunga fuel uja azampereke during the time of crisis. Number 1. Number 2, zinthu zikafika povuta president amaitanitsa cabinet kuti akambirane kuti kodi vuto ili tingathane nalo bwanji, koma president athu akungoenda akungosongola magalimoto. Number 3, ndizonena kuti it is on record kuti International Monetary Fund yauza Reserve Bank kunena kuti ikuyenera kuti izingopanga isipereka $5 million pamwezi pamene tikuyenera kumakhala ndi fuel wa $50 million pamwezi pachaka 600 million koma Reserve Bank ikupatsidwa only ikupereka $5 million komanso ndizonena kuti anthu aja tinavotera kuti abweretse ma solution amazese koma anthu aja momubweresa ma solutions angobwera boma lambuyo ulimwa kuti boma lambuyo ulimwa kuti mene tikuyankhula pano pa fuel amene akutengayo wangongole akutenga fuel wangongole ndi shulite yake ndi foja amene sitinamulimeyo anakauza opereka ndalama jakuti tikalima foja tidzakupasani ndalama foja amene ali misimunamulime akudalira madollars amene tingadzalime njolinga zonoti tigule chani tidzagule fuel tikudyeratu za msogolo zimene tikuyankhula pano ife tikuzidziwa kuti mavuto amene alipo pakli pano next year it will be worse and worse and worse. No wonder 4 years imene akhala akulamulira anzathuwa zinthu zakwera mitengo over 5 times. We should not relax. We should not kungokhala basi ngati kuti zinthu zili bwino. No guys, things are not okay. Tikudziwa kuti maiko ena anthu zikumavuta ukangoyankhula umva zoti yayi kuzambiyaso ndi choncho. No. We travel ife sikuti mbuli timangokhala tikudziwa maiko anzathu ena akamana kuti pali vuto umatha kuona kuti vuto lichalabwera papa koma boma ilili sili kubweretsa solution ina iliyonse kumalawi kuno kuli ma minerals sitikumva nkhani za ma minerals zoti zikoza kutilemba ntchito. It's not there. Ndifuna ndikuze na Malawi chinthu china chimene chikuonongetsa forex mu dziko lathu lino ndi umbuli wa zitsogoleri athu. Malawi muno apereka ma license kuma company a betting. Ma company a betting amene amatenga ma dollars every time pamene ukamba pano ma US dollar kutani akutuluka nde tikutulutsa ma dollars ambiri koma palibe njira ina iliyonse yoti tingabwerese chani ma dollars. Tsekani makampani a betting iwo mubwerese zinthu zoti anyamata azichita tizilima tizigulisa zinthu kunja kuti tipeze solution yambira amazeze kungoti nthawi ndimene yachepa koma ma solutions alipo ndipo anthu onso sikuti sakuzidziwa akuzidziwa koma akupanga dala fozoti akatenga ndalama kubadeya kuja aba ayika madumba mwawo. No wonder munthu within 1 year akuti nduna wamangazi ma buildings ambirimbiri ma million ambirimbiri tikabwera pano kunena kuti wakuti akugula magamoto ambiri mukuti manga nde ife tikudziwa zonse ma solutions alipo akupanga dala. No wonder tikupita kunsewu ndifake ndikupanga ndikumemana Malawi nonse kuti tiyeni titeteze mbendera yathu tiyeni titeteze Malawi. Palibe wina aliyesa amene angapulumutse dziko ngati ino ndine sitingadzuke ndikuyankhula. We must be brave enough. Thank you. Funso limene limavuta limene lama solution anthu awa soyamba kulamula kunala anthu ena. Now we reached the consensus kunena kuti zimene imapanga DPP si zimene timafuna. Ndiye panabwera anthu ena anazithemba kunena kuti ife tikakonza. In fact ananena kuti if I don't fix this country within 2 years, I'm going to resign. Lero chaka chachi ngati chino. Kapena kalenda yake akuyuza wijeni ya Augustus. Mukuyuza kalenda yanji ku State House iko. So, nkhani yona kuti ma solution azizwa kwa ife, sinkhani yabwino. Andi akanapanda community peshi fusumene sikana liyankha. Chifukwa yonena kuti tikwalipira. Ndiye amati akamanandira salary, akamatenga ma benefits, akuti ndi ntchito yanji. Amazizi.
akamafuna kuti ife zipereka ma solution ndiye muzafunsa kuti misonkho yathu imene akutengayo what's the justification ngati ife tizibwera pano tizipereka ma solution ndiye iwo kuti kwalipira akupanga chani why is it there now ngati akunena kuti ma solution azokera kwa ife they have no business to be anywhere here running state affairs they have failed they must go so thank you because you've been generous to them I will not be generous to them. My solutions, this is why we pay you. If you don't have solutions, you should resign. You have failed. You are clueless. After all, we know that you are clueless. So thank you very much for your generosity. You have just given them, I don't know anyway. Bye. Chabwino ndine Winston Kaimira kuchokera ku Zodiac. Ndi mafunso awiri. Loyamba tatuzani bwino zokhudzana ndi zomwe mwakambirana ndi apolisi kuti mawa chionetsero zikhala motani chifukwa tikudziwa kuti sabata yatha chinalephereka chifukwa cha nkhani yokhudzana ndi chitetezo ndiye kupatula nkhani jamakamba ya mphekesera kuti pali kuletsa ndi zina zoterozo mwamvana zotani kwenikweni zokhudzana ndi mawali komanso funso lachiwiri nkhani ya zipani zotsutsa kuti pali ubale wanji ndi anzathu a CDEDI chifukwa tikudziwa kuti mutalengeza kuti mupangitsa chionetsero mawa zipani zingapo zabwera kunena kuti ifenso tikupanga endorse chionetsero chimenechi mumakambirana zotani kuseliko ziko mafunso abwino kwambiri kuti nditango lomalizira ali ndinali nalo koma tikungonjezera kuti pa msonkhano wa olemba nkhani umene munachita posachedwa apa munanenako zatsogolera ngapo azipani zotsutsa amene manena kuti atapezeka nawo pa zionetsero chifukwa choti ndi za Malawi wonse sindidziwa munalandirako yankho kuchokera kwa atsogoleri munanenako za mtsogoleri wa chipani cha UTM komanso UDF mwachitsanzo anakulankhulani kuti apezeka pa zionetsero zimenezi iwo ngati anthu paokha osati kutuma anthu azipani zawo zikomo kwambiri ku Zodiac munafunsa kuti mwakambirana zotani ndi apolisi ndimafuna ndinene ichi kuti you don't have to kneel before someone to negotiate how and when to exercise a constitutional right ndibwereze you don't have to kneel down before anyone so much that you should beg or negotiate to exercise a birthright. Human rights are non-negotiable. Ndifatunena kuti apolisi ndipo mala MCP ngatani afuna kuti ziko malamulo apangidwe asamagwire ntchito anene. Ndibwereze pamenepo. Ngati Malawi police pansi pa Merini Yolam ndi Malawi Congress Party pansi pa Totalaza chakwera ngati akufuna kuti malamulo apangidwe suspend asamagwire ntchito anene. Because the law says if you have got grievances, what we should do is we should notify the authorities, something we ably and dutifully did. And we are invited to the stakeholders meeting. Why stakeholders meeting? Because pansewu pamachitika zambiri. Nkuteka kuti makhala kuti anthu ena ali ma commitments ena anabwera kuzilemba kalata ina ndi amafuna mukakambirane ngati nzika. By the way, if you are doing protest, we are not fighting. This is not war. This is the dictates of democracy. Constitution yathu ija inabwera ndi ma Bill of Rights. Kunena kuti maufulu awa Malawi muzagwirisa ntchito sanapereke condition iliyonse ndiyeno ufulu wochita zioneso zabata ndi mtendere amanena kuti you should notify, not asking for permission. Ndiye atatiita anatinapita anakanena kuti lachinayi ife tatanganidwa apolisi ife ndiomvesa ife siyambanda ife sophwanya malamulo timalemekeza malamulo tidamva lachisanu anena kuti president wakuchoka apo tidamva ndiye ndagwiza nalolemba chikalata tilinacho ndiyeno ena atakhala ku polisiku atakuzimva Malawi kwambiri komanso chomfesa chisoni manyazi ndikuuzeni apolisi amene akupanga zimenezi sanalembedwe tu nthawi yachakwera akuononga mbiri yabwino ya Malawi polisi ndiye zimenezo sitilola zachibwana ziko lisingakhale kuti zingomvera kakulukena kakika anthu Amalawi akuvutika ndiye ndikuyankheni Winston ngani yona kuti palibe zoti tikakhale pasati tikakambirana ne munthu mwakati makuti nthawi imene inatha zimene zimachitika 1964 to 1993 kunaliwa mulero wa Nkhanza anthu angangomangidwa kulandidwa katundu amalola kuza kulanda mkazi itu nthawi imeneyi ngoti mwafunse makolo athu akakuuzani anthu ena ndithu mazoti awotu ayo anali akazanga awo anali kuti anatenga amalanda galimoto amalanda chilichonse munthu amamangidwa opanda mlandu ife zimenezo makolo athu adakana ndifake sitimatopa kuthokoza Bakiri Muluzi malemu chakufa chihana ndi amene anabwera kuti enough
they told Kamuzu in the face, Kamuzu machuda kuti nkango. Pili nthawi yovuta inali imene nkhondo imene amenya makolo athu. Iyi ndiyo kweka ufa uyu ni mbusa tinaye. Uyu ni mbusa akumvesa zimene ukamba apai. Si nkango oso yayi. If anything akana wina bweziye ndamene kumabwera kwa ife kuti kodi ndikukonze pati nditani. So wina asamagonere kumalota kuti ata Malawi azinjenjemera forget. Ku dictatorship tinadusako tinabwerako. So we don't have to sit down and negotiate wina aliyese. No. We are moving forward. Ziko lino lili ndi malamulo agwire ntchito, ziko lino ndi maufulu alemekezedwe. Ndiye mnaonena kuti nkhani tikukamba apai ubale wathu ndi otani ndi azipani. Choyambirira akaswiri amene amapanga za ulemu labwino amanena kuti by nature every human being is a politician. Ena amanena kuti by birth a human being is a political animal. Choncho kaya mufune kamsafune tonse muno ndandale. Koma chimene amalesa amanena kuti mwachisanzo ngati kugwira ntchito mboma iwo samazionesere makakako. Chifukwa chimene tili ndi zipani zambiri ndiona kuti anthu zikhala zipani zosiyana-siyana. 1 2 aliyese amabadwa Malawi. Ndisindike aliyese amabadwa chani? Anyamata a Congress awa anabadwa Malawi, anyamata a DPP anabadwa Malawi, a UTM, a Ford, PP aliyese kuphatikiza mbakuwako ndi Malawi. Ndiyeno ngati Malawi akudandaula njifa yake section 12 imanena kuti amene akulamulirawo akuisa ntchito mphamvu za Malawi ndiye muzamvera Malawi implement kuyankhula. Ndiye ngati fete yankhula chiniona kuti azipaniza ndale agwizana nawo ali ndi ufuluso nawo sokulira kuti join. Ndipo this should be like a vote of no confidence kwa mabungwe amene amanena kuti amayimirira Malawi. There is no better time to advocate for Malawians than now. Because this fuel crisis ngati sipangido check, this economy is going to collapse. Ndiye maufulu eno mkaya yankhulira bwanji economy itapanga collapse. There is no better time to advocate for this nation. Ngati kuli munthu amanena kuti ndi activist kandi wachani kama imira bungwe nthawi yabuno ndi tigwirane manja because nkhani ya mafuta is cutting across. Ifani mana kuti it has got a multiplier effect. Panopa come January February mumva kuti MRI is under collecting. Apolisi salipidwa kuchipata mankola kulibe. Ifanena kuti amene akuzimva kuti ziko la malifuna zabwino tiye tibwere kandi business kaya matani tibwere tigwirane manja tipulumuse ziko. Choncho nkhani kuti andale akuti that akuti this is neither here nor there. We are all Malawians first and foremost. Munabwera ndi fuso lomaliza munati bwanji kumapita kuchi. Bambo Mazizi. Ziko mukwambiri. Ndibwereze pano kunena kuti zaonesa kuti anthu amene amazitchula asogoleri nthawi zambiri amafuna azikhala mu comfort zone. Anthu agona panzero amafuta, anthu akudya chiteze, iwo aluka mu zipalisi. Alipe kenaka anthu ena akazibwera azigwada, azipanga mapush up mu seumu, azipanga pretend nthawi imene yatha. We are not daft. We are not. If you think you are daft, ndiye kuti you are dumper than us. Aliyense amene ali wandale amene amaganiza kuti Malawi ndi opusa, iye ndi opusa kwambiri kuposa ife. I'm sorry to use that word. So ndani nakale kuti mawa tikuyamba ulendo wopulumusa Malawi. Ndiye tiziwerengana sopano. Mawa Dr. Daliso Kabambe akapezeke community. Ngati kuti tiye gasi tikasambire limodzi tiye gasi. Ngati kuli zikwanje tizikazinda limodzi kumene kuchako. Akondwani na nkhumwa mawa tikakumane pa community. Ino Kichihana mawa president wa Ford tikakumane menochi. Atupere munuzi abambo wanu ndi champion wa democracy. Ndiye tukudaba kula pa muyamba kubisala. Simukabisale abambo wanu anagwira ntchito yabwino abakiri munuzi. Mulandire malo wanu ku PCA. Koma atupere munuzi if you want to be counted mawa mwire teka sitikabwire limodzi uko. Dr. Joyce Banda ine sinimachita manyazi waya mikira. Maya amino yanakwanisa mavuto ngati awa mafuta wanakwanisa in 2 weeks ndiya 4 weeks. Bwerani Mai Joyce Banda mawa tikanyamukire pa community. Wina ndani wasala wa chipani. Ambewe mubwere mawa mbusa nzanu ndo yakuzunza anthu inu mpange proof kuti azibusa ndi anthu ena abwino. Mubwere ATPP Professor Arthur Peter Mutharika utenga ufike ku page kumawa tikumane apa. Malawi akuyaka moto. Chifukwa kuti simple. Munthu ufuna nyumba zokakhalamo ndiye ukuona wina akafuna machesi akayase moto nyumba yomweji. Ungalole kumpasa machesi? No, let's save this house. This house is going destruction. It's only wicked people that will set into ashes a nation and govern over ashes. So let's stop these wicked people. It's only wicked leaders that will have the audacity to set on fire a country so much that they should govern ashes.
Now anthu amene ndatchula awa atupere muzi Dr. Daliso Kabambe, Timothy Ntambo, Enoch Chihana, Akondwani Nankhumwa, Akhumbo Kachale, Mbewe, Apostle Mbewe, Professor Arthur Peter Mutharika, who else? Dr. Joyce Banda. Nonse asogolera inu mubwere mawa tipulumutse ziko chifukwa mukachedwa ziko lyampezo palibe. So the time is now or never. So mawa tikumane hapo kama watime mawa tikupita pa community. 30 seconds. 30 seconds. Mangofuna kuphelapo somphongo pa mafunso anu mwafunsawa kunena kuti it's not a question about who is going to come to the demonstrations tomorrow. Ingakhaleso amene muli ku Malawi Congress Party tikudziwa kumeneko muliko wena anzeru koma mupsinjika chifukwa cha atambwali wena kuti kuvezina zimene zumafuna madzionetsa kuti zili more superior than anybody else. Ku Malawi Congress Party if you have got a different idea ndanzanuwo tikufunanso ni mubwere nanu kumeneko sutitana chipani kuti ayi popeza anthu a opposition awa ndaboma nonse kumeko mubwere. Fama vurowa abwereka ngakhala zibale anu kaya ni kumene machokera kakudowa kamachokera kuti akumana nzomwezi ndiye ifeyo sitikuyang'ana kuti ma opposition parties ayi wonse Malawi akufuna dziko lawo kwabwino abwere mawa palibe soyo wati ruma kuti mumakambirana ndi andale ayi tufuna tisamale miyoyo ya Malawi wochuluka zikomo. Kazembe wa boma la America kuno ku Malawi adanena zinthu ziwiri kuti vuto la mfundo za chuma zopepera amene amakuchusa pampando samakhala adani yako pandale amakhala abwenzi yako azukulu wako. Inu muganiza kuti mavuto amene akuchitika Malawi Congress Party akusangalala nawo? Oyi, musiku muno palibe akusangalala. Amene akusangalala ndi anthu ochepa. Ndiyeno popeza ndi nthawi ya mafunso tayankhula kale ndimafuna bendingo kuonjezera kunena kuti zikudabwisa kunena kuti kunokima wapampando ndi mlembi wa president ndi nduna Michael Nzamba. Koma Mai Buluma adakachula ku nyumba ya malamulo kuti ali ndi chifi panonso apanga munthu wina kuti shehe ati mafuta afuna zigula mmakwacha. Ndiye tikudabwa kuti president mpaka na lero sanachitepo kanthu kuti za Michael Nzamba simudamve kapena Michael Nzamba ali pamwamba palamulo chikuchitika njani mziko muno kuti pali ubale wotani umene Amalawi sakuuziwa umene uli pakati pa Azamba ndi Achakwera. Because it's strange. Michael Nzamba is a mirror of the presidency. Because my communications on serious amapanga ndi iwaje. Ndiye kumatina kuti mayi akukhuzidwa ndi zinthu zakatangale Achakwera mwangu yangana kumbali. Kukakamina mayinda nawo kwena kuli konse. Chikuchitika ndi chani? Mwina ndi pali zina zoti ife kuziwa mutu uzetu. Ndinene ndibeleze ngati pali zina zimene pali ubale wina umene uli pakati pa Michael Nzamba ndi Dr. Lazarus Chakwera mwina mutu uze. Just make it official. Ngati pali ubale wina wake. Tiziziwa. Ifa zikudabwisa kwambiri. Zikuma kwambiri. Titenge funso lomaliza. We don't have all the time. Funso lomaliza. Ndikupira kuti palibe funso lomaliza. Tinasegula dala bwaloli kuti tikupaseni mwayi. Apanso tisaonjeze gagandiwa Amalawi chimene akufuna ni mademo. Mademo mafuna aja Amalawi mawa alipo. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni ichi. Ati kunchesiko akupanga pa meeting apasana kale ndalama. Ndiye ndakuzonseza matitola. Ndiye mawa mukamva kuti abwera ndi azikwanjaja ndiye kuti inunso muzinyamuka kumene muliko muzaonjezere kunena kuti azikwanje akhape tonse 22 million asale oka. Ndibwerezenso mukamva kuti anyamata azikwanjaja opusanja akubwera ndiye zimene mbange kuzakhala media mukaona zinthu zizo muzibwera kunena kuti ateme tonse 22 million asale iwo mziko muno. Ndima wa amenewo aliyese kuna nizofuna kuti ayankhule koma tipite tizikakonzekera zovala mawa ndi makaka ofira ndi akuda ifati kulira. Pomaliza penipeni tayankhula zambiri komanso tingowakumbutsa Malawi kuti adziwe kunena kuti akudikira zosatira zaka fukufukucha. Ndipo ndimafuna ndipeze mwayi ndikuwuzeni kuti anandiyitana napitako ngati mboni lachisanu ndakapasa umboni ule usemene wakufuna mpaka na mavideo koma chodabwisa chonena kuti makomishoni ambiri anakwiya kwambiri. Anandita nawo kama kufuna kwawo kwa makomishoni ambiri sana kondwe ndi zimene ndakapeleka kumeneko. Ndiye ndifuna ndawuze kuti anthu anataya kache kulipiro ndi komishoni yanuyo acheya jabalide. Ndiye mukamapangwira ntchito yanu muziwe kuti mugwire ntchito imene Malawi akufuna. Ndifake ife tinakakamina kuti mupange zinthu zopoyera. Ndiye popeza mukupanga kobisa muziwe kuti zimene mbwerese muyankhe mafunso. Kunena kuti mafunso onse amene Malawi ali nawo mwayankhe. Siku lina tizapanga press briefing yapadera dera
yoti nzangu auza Malawi zimene ndinakapereka ku commission koma ndimadikira kai kuti tidikire kai report yawo ikatuluka ndi ndizauze kuti izi ndimene ndakapasa kuti anakwiya ndi chani mmene muonera zimenezo nkhaniza maboma ndinakale kuti ndizapangisa msonkhano watu lankhani count CDEDI kayankhula imachita ndinalandira samone amati samone mbone amaziyitana ndiye amanena kuti akakuitana ngati supita kumakhala mlandu sinimafuna kupita ife kuti commission yandikukayikisa ndifake ndinatulukamo adakana kuti azipanga zinthu poyera ndifake nafuna azipanga zinthu kobisa koma popeza kuti malemekeza malamulo ndiye ndinapita ndi maumboni ochuluka amene ndidikira kai report lawo akazatulusa ndizauza Malawi kuti ndinapita ndi izi mafuso ndi awa amene nafusa ndiye tione ndi zimene zili mu report. All I'm saying is all eyes are on you. Malawians are not sleeping. Mzimu wa BN uzapitirira kutisogolera. In fact apapa tisanaseke teneka tiime 1 minute tilemekeze mzimu wa malemu Dr. Saulus Close Chilima. He was the champion amene amanena kuti osaopa osafoka choncho we should refuse to be intimidated, we should refuse to be taken for granted. Tiime 1 minute of silence in honor of Saulus Close Chilima. BN mzimu wanu upitirire kuusa mutendere. Tinayamba ndi pemphero zikhala zofunikiranso kunena kuti tiseke zonse ndi pemphero ndiye mundilole ndipemphe kwa tulankhani ozipereka aseke bwalole ndi pemphero. Msonkhano amene tinali nawo pano zikomo ifaja zonse zimene zakambidwa tikupemphera Mulungu mopitirira kutitsogolera mudalitse dziko lathu la Malawi mu dzina la Yesu Khristu tapemphera amen. Chabwino mvera komanso amene mumaonera msonkhano amene watulankhani pamene papo ndiye kuti tafika pa mtsiriziro penipeni pa zonse zimene timakupatsirani kuno ku Lilongwe. Msonkhano watulankhani omwe linakonza ndi bungwe la CDEDI komanso panali anthu ena amene akukamba kuti nzika zokhudzidwa amenenso anali pompano kutambasula mfundo zosiyanasiyana zokhudzana ndi chionetsero chomwe akuti akuonza kuti chichitike mawa lino. Ndine Winston Kaimina, pitirizani kumvera mapulogalamu otsatira.